Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Samahatal fudala wal kurama, para alim, para ulama, para seppo, para kiyaè, wabil khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng bâdhân ajunan sadhâjâ, salèrana sè molja al mukarram wal muhtaram, Kiai Haji Ibnul Hajjaj, beliau selaku pengasuh dan pemangku Pondok Pesantren At-Tanwir Kacu' Sampang, hafidhahullahu ta'ala wa matta'ana bihi bituli hayatihi, Allahumma amin. Jhughânan salèrana sè molja al mukarram wal muhtaram, Kiai Haji Abdul Khaliq, salèrana sè molja al mukarram wal muhtaram, Kiai Haji Samsuri sè dhâri Samaran Tambelangan, sadhâjâna sanget abdhina molja'aghi, takalèp jhughân sadhâjâna para kiyaè, para ghuru, para asatid, para ghuru ngajhi, nyo'ona sapora abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong. Namong ta' ngorangè rasa hormat tor rasa ta'zim bhâdhân kaulâ sè sadhâjâna sanget abdhina molja'aghi. Wabil khusus, Bapak Kapala Dhisa Bukèr beserta staf-stafèpon sè jhughânan sanget abdhina molja'aghi. Wabil khusus sahibul hajah, sahibus surur, sahibud da'wah, è ka'dinto Bapak Hadi bân sadhâjâna keluarga, bân kedua mempelai, Ifaqatul Mukarramah, dengan suami tercintanya Muwafiq yang sangat berbahagia. Para bapak, para ibu, segenap undangan, rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matillah. Bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ è malem mangkèn ghi' tetep dalam keadaan sehat wal afiyah. Di nuansa Idul Fitri, mari kita saling mohon maaf lahir dan batin. Malar moghâ sadhâjâna amal ibadah bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ salama Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di bulan Syawal ka'dinto, Allah menjadikan kepada kita seorang yang fitri, orèng sè èsoccèyaghi sareng Allah dhâri pan-bârâmpan dhusa, sehingga hadir è majlis ka'dinto, malar moghâ èkatarèma amalla sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsapora dhusa-dhusana. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, rabuna bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ è malem mangkèn ghi' ka'dinto tadâ' laèn memenuhi undangan sahibul hajah, sahibus surur, ghi' ka'dinto Bapak Hadi sakaluarga. Sè ka'dimma Bapak Hadi sakaluarga è malem mangkèn nyalameddhin pottra-pottrèna Ifaqatul Mukarramah sareng raka tercintanya Muwafiq, sè korang lebbi kèngèngèpon ghellâ' Ustad kèngèng 2 bulân. Berarti sebelum Paskah nèka. Wuh, lemma' nèka berarti Paskah nèka barokah. Salaghi apasa andi' binè. Malar moghâ ceppet aghâdhuwân pottra barokana Paskah. Allahumma. Tako' la ngandung arana ghi, Pak. Mon bân Paskah nèka segghut lè'-mellè' biyasana. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, pernikahan ka'dinto mènangka parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhughânan pernikahan ka'dinto mènangka sesunnahan otabâ sunnah-sunnah sè èlompamaghi sareng baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dalam Al-Qur'anul Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Termasuk sebagian tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah menciptakan kalian semua berpasang-pasangan. Sè lakè' abinè, sè binè alakè. Nèka termasuk tanda-tanda kebesaran Allah. Ajunan sadhâjâ bi' Allah èparèngè jhudhu, termasuk Ifaqatul Mukarramah sareng Muwafiq. Ini sudah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ayat ghellâ' ka'dinto Allah menggunakan dua lafat. Sè pertama, Allah menggunakan lafat khalaqa. Sè nomor dua, Allah menggunakan lafat ja'ala. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Di ayat yang pertama Allah menggunakan lafat khalaqa. Urusan pernikahan, urusan perkawinan ini adalah murni takdir dari Allah. Manusia tidak bisa ikut campur urusan perkawinan antara Ifaqatul Mukarramah ka'dinto sareng Muwafiq, nèka ampon takdir dari Allah. Mèlana Allah menggunakan lafat khalaqa. Setiap ayat yang menggunakan lafat khalaqa itu murni takdir dari Allah. Manusia hanya bisa berencana semua urusan Allah. Dhâddhi Ifaqatul Mukarramah, alakè sareng Muwafiq, ini sudah ditentukan oleh Allah. Dhâddhi kita syukuri jodoh kita. Seperti apa jodoh kita? Ghântheng otabâ jhubâ', moghâ-moghâ barokah. Amin, Allahumma. Kadhâng-kadhâng orèng pas ta' tarèma ka judhuna. Enjâ' engko' ta' endâ' mon alakè jiyâ, sala jhubâ' celleng. Alhamdulillah, ana'na 12. Dhâddhi urusan perjodohan nèka, Pak, nèka ampon ditentukan oleh Allah. Dhâddhi bentuk apapun jodoh kita, kita syukuri dengan dhâbuwân alhamdulillah. Andi' lakè lempo nga' sè toju' ita sakabâdhi rè. Arèya lempo, ghâ' katta sossa ghi' bâru 120 kilo, dhina jhâ' mè-rammè. Ya ontong dhiyâ korsèna mapan. Kaulâ toman cara ngèssè pangajiân, bâh, èberri' korsè plastik. Ta' èkatoju'i panitia karè nyèyappaghi. Èkatoju'i enga' ka riwayat. Marè pangajiân ambu ka restoran. Dhâ' nyamana restoran, ya korsèna korsè plastik. Alhamdulillah, toju' 5 mennit empa' bisa korsèna. Enjâ' ghulâ mon pas rempa' è attassa kowadhi rèya haram dhâggu' langsung viral. Apa lemmo temmo na'-kana' dhât-ngodâdhân rèya, adhu, nèserra kèyaè, wa' korsèna rempa'. Dhâddhi, bentuk apapun jodoh yang diberikan oleh Allah, kita syukuri dengan dhâbuwân alhamdulillah, tang lakè lempo makè bânnya' otang, bi' orèng nyangghu ta' andi' otang, ta' ènggi? Dhu, mon koros-koros, makè soghi ta' kèra pantes. Pas koros terro andi' Fortuner, sap-sap angèn ngalto'. Kèng mon lempo makè terro andi' tas beca', nger-nger makè tokang beca' sè ngèngkol. Dhâddhi, syukuri apa adanya, karena urusan perjodohan itu adalah betul-betul takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dalam khotbah nèka èdhâbuwâghi, "Wa la yajtami'u itsnani wa la yaftariqani illa bi qada'in wa qadar." Seseorang tidak bisa berkumpul, seseorang tidak bisa berpisah, kecuali memang betul-betul qada qadar Allah. Muwafiq sareng rajina ka'dinto dikumpulkan oleh Allah, èsalameddhin è malem mangkèn ka'dinto betul-betul qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dhâri ka'dinto torè, Bu, manabi ajunan andi' ana' binè', manabi bâdâ rèng lakè' terro dhuli tarèma, napa polè santrè. La mon lambâ', jhâman lambâ', mon pas bâdâ santrè mènta ana'na sampèyan binè, abu, bhungana talèbât bhunga tèngghi, aro lambâ'. Bahkan dhâbuna ghuru dân kaulâ Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Sumaith, Madinah Al-Munawwarah, beliau adhâbu, lambâ' orèng Yaman, mon na'-kana' paraban èlamar santrè, aro bhunga dâlâ-ca'-lonca'an. La mon satèya pas bâdâ santrè alamar, ètola' pas ngoca', "Dhu, Kèyaè, jhâ' la santrè parèng sarong atlas." Iyâ, makè atlas mon èssèna meltas. Altas dilawan gitu loh. Makè BHS mon èssèna kerso', sera kerker ta' maso'. Ghâbây apa? Arèya Ifaqatul Mukarramah rèya endâ' ka Muwafiq, polana èssèna meltas. Pasoghi'i orèngnga, paghânthengngè orèngnga, paghânthengngè romana, paghâghâ'è mobâlla. Mon kerso', lo' kèra endâ'. Tapè, kemma mantan madâ' rèya. Tapè, dhigâl makè ta' patè ghântheng, kor odi'. Apa sè odi' èjuwâ? Kenapa? Karena dalam pernikahan ka'dinto, di samping ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujuan pernikahan ghi' ka'dinto mencari kenikmatan sè barokah. Orèng abinè nèka, Pa', sèttong nèka di samping ibadah ka Allah, nomer duwâ' ghi' ka'dinto barokana nè'mat ghânjhârân. Mèlana èdhâbuwâghi, orèng lakè' ghi' ta' abinè, maka ghânjhârâ bhâjângnga coma sakonè'. Èngghi mon bhâjâng berjamaah 27, mon bhâjâng kadhibi', kadhibi' ghi' lè sèttong. Tapè mon orèng lakè' andi' binè, maka ghânjhârân ghi' ka'dinto mon andi' binè lebbi afdhal ètèmbhâng abhâjâng kadhibi' 70 kalè. Adhu, pas dhâbuwâghi sareng sèttong hadis, Rasulullah adhâbu, "Sapa-sapa rèng binè', sapa-sapa rèng lakè' mandeng ka sè binè', pas èbâles bân sè binè' èpandeng sakalè." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala besok di hari kiamat, orèng lakè' bân orèng binè' yang saling memandang, orèng lakè' bân binè' saling ajhelling, maka besok di hari kiamat Allah akan memandangnya dengan pandangan rahmat. Ifaqatul Mukarramah, mandeng ka sè lakè' Muwafiq. Jhâ' Muwafiq èpandeng bân Ifaqatul Mukarramah, abu, abladhâs mandeng sakalè. Mandang memandang. Nèka besok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keduanya akan mendapatkan pandangan rahmat di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ghun marè memandang. Apakah sampai di situ, sayang? Tidak. Paètegghu' bân Muwafiq Ifaqatul Mukarramah. Ètegghu' tanangnga, paèperkes laonan. Sapa-sapa rèng lakè' negghu' tanangnga rèng binè' èperkes laonan, pas èbâles bân sè binè' èperkes sakalè, sambi aghâjâ'. Maka dhâbunèpon Rasulullah, maka semua dosa-dosanya akan ngelotor dari pan-bârâmpan ghârighi' sè 10. Apa khusus mantan anyar, Kè? Enjâ', makè mantan laju padâ. Dinah bâdâ ghi' molaè è pangajiân, bâdâ perkes tanangnga bâlâkè', ghi. Jhâ' potong, ta' potong. Padâ, mantan anyar, mantan laju, saling kes-perkesan. Maka bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua dosa-dosanya akan diampuni. Allahumma. Mèlana Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Ifaqatul Mukarramah sudah dijodohkan oleh Allah dengan suami pilihannya, Muwafiq. Nèka Allah sudah memberikan perjodohan di keduanya. Tapè, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Dan Allah menjadikan keduanya mawaddah, saling cinta, wa rahmah, bân saling sayang, bân keduanya mawaddah wa rahmah. Nèka bukan urusan Allah, napa ca'èpon sè kedua, Ifaqatul Mukarramah sareng Muwafiq. Allahumma. Sè majhudhu Allah, sè matemmo Allah, tapè urusan mawaddah wa rahmah, napa ca'èpon sè kadhuwâ? Napa mawaddah? Saling cinta. Warahmah, saling sayang. Tapè dhâng-kadhâng mawaddah cinta itu tidak lama, cinta hanya sementara. Èncang rèng Arab èdhâbuwâghi, "Az-zawaju farhu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng abin-kabin rèya sennengnga coma sabulân, sossana, betul apa tidak? Bu, mong selama sabulân, Bu. Tèngghu mantan anyar, ongghâ ka attas kuwâdi dhi'-kandhi'ân. Ongghâ attas kuwâdi, apa polè bi' tokang syuting èkapola. Maju, maju, maju kaduwâna. Pandheng, pandheng, pandheng. Pelluk, pelluk, èpelluk, makè nya'-bânnya' orèng. Ciom, ciom, ènciom. Arapa? Senneng. Lu emba bâbâna terop rèya. Pas ongghâ bi' balakè' bi' bâli. Pelluk, pelluk, sampèttaghi makè syutingan, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Arapa? Karena cinta itu sifatnya sementara. Èdhâbuwâghi cinta itu hanya terasa dalam 1 bulan. Bahkan bernyanyian, "Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa coklat." Adhu, mola kadhung cinta, la makè tèna kocèng nyangghu coklat. Dhu, mon rasa cinta nèka, Bu, mon orèng lakè binè ghi' la masa sabulân, cang rèng lambâ' makè kento', Bu, nangka, betul? Wuh. Kaulâ marè nyoba lambâ' mantan anyar. Telocor akento', enjâ' alhamdulillah, Bu, nyaè ta' sa'-kasa'. Enjâ' bhendher ongghu cang rèng lambâ', kento', Bu, nangka ongghu. Ollè 3 bulân telocor polè, pas ngoca', "Ghi' lagghu lè pakanè kento'." Lho, orèng ka'dinto dalam masa sebulan indah. Dalam masa sebulan itu, Masya Allah, luar biasa. Apa polè ghi' masa pacar-pacaran tèngghi. Oh, pas ngoca' sè lakè', "Yang," mula ngoca' sayang, pas pakèn pèh telpon, ting tung, ting tung, pas tolèsan, "Yayang memanggil." Oh, makè bellem jeddhing dhuli kalowar. "Yayang, Yayang." "Apa, Yang?" "Aduh, Yayang nelpon." "Lagi ngapain, Yang?" "Lagi ningkung." Aduh, dimma bâdâ Yayang ningkung? "Sudah makan, Sayang?" "Sudah, Sayang," padahal ta' ngakan sakalè. Waduh, mulai Yayang nelpon jâ la kennyang. Pas ngoca' sè lakè', "Sayang, asalkan aku dengan dirimu, Sayang." "Iya, Sayang." "Lautan kan kuseberangi, gunung kan kudaki." Pret. Lautan kan kuseberangi, walang ngoyengan lao' la takellep 10 kalè. Gunung kan kudaki, embu, papan takaè. Nè' kan accem la kan alalabu ghân lèma kalè. Abu lebbay. Dinah sè andi' jâ-pajâ ghâllu. Wah, ngoca'. Pas sè binè' ngoca', "Yang, isikan pulsa dong." Abu sè lakè', abu, wah, ngoca', "Sayang, apa yang kau minta aku sudah tahu." Aduh, apa? "Apa, Sayang?" "Isikan pulsa dong." "Iya, siap, Sayang." Waduh, dhuli berka'. "Sudah masuk, Sayang?" "Sudah." "Berapa?" "10.000." Huh. Nèng 10.000 ngoca' bintang kan kubelli. Lautan kan kubelli nèng 10.000. Papan takaè. Lah, nè mon andi', Masya Allah, mon ghi' masa-masa pacaran, ya Allah. Sayang, mangkèn sè bâdâ gaulân polè. Apa? Beb. Mon kadhung ngebeb nèng alto, Allah. Makè kasor abâlik. Andi' ana' sèttong, aobâ yayang, bi' beb aobâ. Andi' ana' sèttong, papa, mama. Wuh, gaul. Dinah rèng bukèr jhâ' ro'-noro'an sakalè. Bânnè kèng ta' ollè, kèng plèmpèngan kopèng. Lha, mon papa mama rèng Jakarta ro papan. Pak Fortuner, "Mama." "Iya, Pap." "Papa mau meeting dulu ya ke kantor." "Iya, Pap, hati-hati." Fortuner, mapan. "Mama mau meeting dulu ya, naik mobil Jazz." Oh, mapan. Rèng bukèr, pas mama papa, du, kamma'a. Enga' rèng malèng kasiyangan. Pas ngoca', "Papa, Papa." "Iya, Mama." "Mama mau meeting dulu ya." "Wuh, meeting ke mana, Mama?" "Mau meeting ke Sabah." "Wuh, dimma?" Rèng bukèr meeting ke Sabah. "Ada apa, Mama?" "Ada acara manja sama teman-teman." Abu. Èntara ka sabâ manjhâ' mama. Pas ngoca' papana, "Dinah mama, hati-hati ya, tako' tapara' lala'." Pas ngoca', "Ya mama, papa nanti mau meeting juga ya." "Ke mana, Pap?" "Mau ke belakang." Èntara ke belakang. "Ada apa, Pap?" "Mikul lattung." Dhu, dimma papa bâdâ mikul lattung? Bânnè kèng ta' ollè, mama papa ollè. Kèng bâ dimma bâdâ papa mikul lattung? Lha nèka, Pa', mon dhâri èdhâbuwâghi pernikahan itu adalah sesuatu kesenangan hanya sebulan saja, mon panèka akan merasakan sesuatu ya kesengsaraan. Mon ka'dinto bi' Rasulullah èdhâbuwâghi mon bâdâ orèng tan-mantan, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa sya'adatin bi rahmatika ya arhamar rahimin." Apa artèna? Barakallahu laka. Moghâ-moghâ Allah aparèng kaberkahan ka sampèyan è dhâlem bâkto bhungana. Wa baraka alaika, bân moghâ-moghâ Allah aparèng kaberkahan dâ' sampèyan è bâkto sossana. Wa jama'a bainakuma fi khairin, bân moghâ-moghâ Allah ngompollaghi di antara kalian berdua è dhâlem kabhâghusân, malar moghâ tamaso' dâ' mantan sè kaduwâ. Amin, Allahumma. Apa-napa mon bâdâ mantan èpakon adu'a ka'dinto? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menghadiri pernikahan Anas bin Malik, Rasulullah setelah mengakadkan Anas bin Malik, Rasulullah padu'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Apa-napa? Ma' khitobah, mè' khusus ka lakè'. Rasulullah ka'dinto mè' adu'aaghi dâ' lakè'. Ma' bânnè barakallahu lakuma, mè' barakallahu laka wa baraka alaika. Moghâ-moghâ Allah aparèng kaberkahan dâ' sampèyan rèng lakè' è dhâlem bâkto bhungana, wa baraka alaika, bân malar moghâ Allah aparèng kaberkahan dâ' sampèyan rèng lakè' è dhâlem bâkto sossana, bhunga sossa, malar moghâ kabhârengan barokah dâri Allah. Apa-napa, Pa'? Ma' khitobah dâ' rèng lakè' malolo. Wonè, Masya Allah. Sabinè' raddhin, salakè' ghântheng, alhamdulillah. Anèka, soro neggu' kembhâng, tegghu. Emba soro neggu' kembhâng, sampattaghi, billahi sampattaghi bi' emba. Arè sabbhâr ghâllu, rè. Jhâ' rèng bhunga, arè sè buwâghi, ya, dunia bagi milik kita berdua, ya, satèya neggu', ya, enjâ'. Senneng nèka, Pa', soro toju', toju', mangkèn soro bi' tokang syuting, manjheng, manjheng, manjheng kabbhi kaduwâ rè malè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, apa-napa Allah ka'dinto mè' adu'aaghi salakè', adu'aaghi Muwafiq. Barakallahu laka, moghâ-moghâ Allah aparèng kaberkahan dâ' ka Muwafiq è dhâlem bâkto bhungana. Wa baraka alaika, bân moghâ-moghâ Allah aparèng kaberkahan dâ' ka Muwafiq è dhâlem bâkto sossa. Anapa ma' ta' kaduwâ? Karna è dhâlem rumah tangga rèng lakè' ka'dinto tamaso' supir è dhâlem rumah tangga. Mangkana èdhâbuwâghi, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'." Rèng lakè' ghi' ka'dinto, orèng lakè' sè èkoca' rèng lakè', bânnè rèng lakè' sè pèlak atokar, bânnè rèng lakè' sè pèlak ngangko' aèng, bânnè rèng lakè' sè pèlak alako, tapè rèng lakè' ghi' ka'dinto, orèng lakè' sè bisa mimpin karajhi. Sè èkoca' rèng lakè' ghi' ka'dinto orèng lakè' yang bisa memimpin karajhina menuju ridhoèpon Allah. Mèlana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka du'aaghi, "Barakallahu laka." Malar moghâ Allah aparèng kaberkahan dâ' sampèyan rèng lakè' è dhâlem bâkto sossa bhungana, "wa baraka alaika." Bân moghâ-moghâ Allah aparèng kaberkahan dâ' sampèyan rèng lakè' è dhâlem bâkto sossana. Bhunga otabâ sossa, malar moghâ kabhârengan barokah dâri Allah. Amin. Allahumma. Kan biyasa, ta' ènggi, Bu, mon orèng sossa selalu bahagia. Gimana bâdâ oca', ya, "Sayang, asalkan kita berdua, walaupun digubuk derita, kita akan bahagia." Ta' ènggi? Nèka rèng binè' sè betul-betul narèma. Mèlana dhimèn ka'dinto dhâbuna Habib Zain èdhâbuwâghi neng kètab Fawaidul Mukhtarah. Bâdâ sèttong orèng ka'dinto èdhâbuwâghi sareng sèttong orèng, bâdâ orèng lakè' ka'dinto ta' endâ' abinè. Endâ' abinè kecuali sudah mendapatkan izin dâri 100 orèng. Karna orèng lakè' ka'dinto tako' è dhâlem abinè. Polana tako' teppa' ka rèng binè' sè ta' pèlak, polana tako' teppa' ka rèng binè' sè ta' soleha. Sèngghâ orèng lakè' ka'dinto mon ta' dâlâ ollè nasèhat dâri 100 orèng, maka orèng ka'dinto tidak akan mau kawin. Akhèrra, saamponna mènta nasèhat dâ' 99 orèng, korang sèttong orèng, pas tapangghi bi' rèng lakè' ghilâ. Bâdâ orèng lakè' ghilâ, ta' akalambhiyân, pas akalongan tolang, pas orèng lakè' ghilâ ka'dinto nompa' rèn-jhârânan sè dâri kaju, pas monè thang-lènthong celleng. Pas rèng lakè' ghellâ' nèka adhâbu dâ' orèng ghilâ, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hè, rèng lakè', dân kaulâ ka'dinto sudah mènta nasèhat dâ' 99 orèng. Korang sèttong dân kaulâ mènta nasèhat ka sampèyan." Mènta nasèhat ka rèng ghilâ nèka. Bân dân kaulâ ka'dinto ta' endâ' abinè, kecuali bhâdhân kaulâ ka'dinto sudah mendapatkan izin dâri 100 orèng yang bisa meyakinkan saya untuk kawin. Dhâddhi korang sèttong, karè sampèyan mangkèn aberri' nasèhat dâ' dân kaulâ. Dâ' remma carana terro ngaollè orèng binè' sè solehah, sè bisa mabhunga dâ' ka dân kaulâ, sehingga bhâdhân kaulâ bisa siap untuk kawin. Pas orèng ghilâ nèka, Pa', pas ngoca', "Aslina orèng nèka kèng la maghilâ, teppa' ka walina Allah." Orèng walina Allah, orèng kakasèna Allah ka'dinto, biasanya abentuk orèng ta' ghenna, biasanya abentuk orèng sè ta' bârâs, menurut orèng-orèng ghilâ, tapè dia adalah nyamar. Akhèrra orèng ghilâ nèka ngoca', "Cong, orèng binè' rè, Cong, bâdâ tello'. Sèttong orèng binè' arèya sè aberri' kaontongan ka sèdhâ, sè aberri' bhâbhunga ka sèdhâ dhunnya kantos akhèrat. Sè nomer duwâ', Cong, orèng binè' arèya bâdâ kalana orèng binè' sè marogi ka sèdhâ, rogi dhunnya, rogi akhèrat. Sè nomer tello', Cong, orèng binè' kènto ta' aberri' kaontongan ka sèdhâ, iyâ ta' aberri' kabhunga'an ka sèdhâ. Ta' aberri' kaontongan, ta' aberri' kajhubâ'ân ka sampèyan. Dhâddhi ta' aberri' pabhunga, ta' aberri' kajhubâ'ân. Sè partama ghi' ka'dinto orang perempuan sè aberri' bhâbhunga ka sampèyan, sè masenneng ghi' sampèyan ghi' ka'dinto sampèyan mon abinè orèng binè' sè parabân. Orèng binè' kènto raddhin parabân ta' toman èseddhing orèng lakè'. Sènga', dhâbu embu' nyo'on sapora. Jhâ' sampè' andi' ana' binè' nèka lantor pas abhârengan bi' rèng lakè'. Napa polè rèng lakè' ka'dinto bânnè mahram, Pa'. Kan la biyasa dhâng-kadhâng mon pas marèn tellasan, polè tellasan topa' rèya. Dhâng-kadhâng pas na'-kana' binè', pas otabâ pas andi' binè', pas abhâkalan. Pas èkonè'è bân bhâkalla, adhu, embung pas ngoca', "Dhuliyân, Bhing, dhuliyân, na', wa' bhâkalla dhântè'. Dhuli mandi." Beddhâng pasang ka kabbhi, mènyang pasang ka kabbhi. Adâ' sè pasang kabbhi, makè nyarètèk èpasang kèya. Mon bânnè lakèna sènga', Bu. Sapa-sapa rèng towa sè ngèdinin pottrana, sè ngèdinin pottrina, agoncengan wâ'-duwâ'ân bi' rèng lakè' sè bânnè mahramma, apa polè ka'dinto bhâkal, karna bhâkal ka'dinto bânnè orèng sè halal onto' ana'na sampèyan. Lamon samangkèn mon pas bhâkal pas ollè agonceng. Iyâ, jhâ' nyamana rèng lakè' satèya sapèda pas èmodif. Ban èadhâng èbâkènè', ban budi èpatèngghi. Mè' sapèda motor Ninja adâ' pas sabinè' pas nyèklak. Gunung Samerona nalpet. Dâpa' ka teng-pettengnga, pas ban motor, pas kèng ngoca' kèpa'. Ya, alhamdulillah, bânnè sapèda motor sè èkompa, ana'na èkompa. Dâpa' ka roma, pas ta-ngota saana'. Wa'-uwa'an, ca'na embu' na' palèng kakè kèng maso' angèn, na' ègerrèk, bi' sè manembu' nyagu maso' angèn, jhâ' ta' mèra. Pas ternyata pagghun ta-ngota èparèksa ka bidan, alhamdulillah, Bu, positif ngandung. Dhâddhi sapa-sapa rèng binè' embu' sè ngèdinin ana' engkè' dinto, wâ'-duwâ'ân bi' orèng sè bânnè mahramma, walaupun itu adalah bhâkal, pas ana' ghellâ' naudzubillah pas azina, maka embu' ka'dinto du kalè mèlo dusana zina. Moghâ-moghâ èpasalameddhâ. Amin, Allahumma. Dhigghâl, Bu, jhâ' lombâr ana'na, Bu. Jhâ' lombâr ana'na, Pa', dhimèn. Bâdâ sèttong sahabat asmana Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ka'dinto sahabat Rasulullah, dhimèn ka'dinto beliau andi' rakan nyamana Anas bin Malik. Malik. Andi' rakan nyamana Malik. È bâkto andi' rakan Malik, andi' pottra nyamana Anas bin Malik. Pas araka sè nomer duwâ', anyama Abu Talha. Lha nèka Ummu Sulaim tidak pernah disentuh oleh laki-laki siapa pun, kecuali lakè ghellâ' ka'dinto sudah halal mongghu Allah, halal mongghu naghârâ, halal mongghu aghâma. Lha ka'dinto amarghâ Ummu Sulaim ka'dinto tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Ta' pernah ètegghu' bân rèng lakè', sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan dari rahim seorang ibu yang bernama Ummu Sulaim, lahirlah seorang anak bernama Anas bin Malik. Anas bin Malik ka'dinto termasuk sahabat yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau ka'dinto seorang muhaddis yang banyak riwayat hadisnya diakui oleh ulama-ulama, karena andi' èbhu nyamana Ummu Sulaim, amarghâ ponapa? Embu'eng ta' toman amaksiat ka Allah. Mèn dhâri ka'dinto ca'na rèng ghellâ'-ghellâ' èkoca'aghin. Orèng binè' sè partama ghi' ka'dinto sampèyan nyarè rèng binè' sè paraban, orèng binè' sè raddhin, orèng binè' sè ta' toman amaksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng binè' sè ta' toman ètegghu' orèng lakè', maka orèng binè' ghellâ' ka'dinto manabi mangghi kabhâghusân sareng sampèyan, maka rèng binè' ghellâ' nèka adhâbu, "Manabi andi' binè ka'dinto, pas lakèna ka'dinto abâlânjhâi ka rèng binè' ghellâ' ka'dinto, aberri' sasuatu dâ' rèng binè' ka'dinto, rèng binè' nèka adhâbu, 'Alhamdulillah.' Tapè manabi rèng binè' ghellâ' mangghi kajhubâ'ân dâri lakèna, mangghi sasuatu yang tidak disenangi dâri lakèna, maka rèng binè' ghellâ' ngoca', "Semua laki-laki sama, adâ' bhidhâna." Artèna kadhi napa? È dhâlem bhâghussa ngalem ka sè lakè', è dhâlem sossana jhughân ngalem ka lakèna. Lha, mon rèng binè' satèya, adâ'. Adhu, mon rèng lakè' bhâghus, ya alem nya'-bânnya' orèng. Mon pas rèng lakè' ta' bhâghus, apa polè pas bânjhâna 10.000 pokolan kerrep samalem tello kalè. Pas ca'-koca'aghin tatangghâna, "Dâmma, Bu', andi' lakè ngajhi?" "Adhu, Lè', mon lakè, mon tang lakè, Lè', la, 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 adâ', adâ', adâ' polè mon sabukir." Dâ' remma, bâlânjhâ 10.000. Kakè ta' tao, mènnya' satèya saghâmi' èbu. Bherrâs larang, tellor larang, jâ' pèssè apa 10.000 kakang kakè jiyâ, mè' pas la mella' matana gherrâng bâri'. Salalana iyâ pokolan kerrep. Dina, Pa', sènga', Pa'. Rèng binè' kènto, Pa', beccè' ta' beccè' napa cèpon rèng lakè'. Rèng binè' kènto sèra rèng binè' sè ta' dhândhân. Rèng binè' nèka terro raddhinna. Rèng binè' kènto terro ghântengnga, rèng binè' terro akalambhiyâ ghântheng. Tapè dhâng-kadhâng rèng lakè' sè ta' ngartèyaghi. Arapa? Karna rèng lakè' ka'dinto wajib membelikan pakaian terhadap perempuan. Bânnè ghun bâktona tellasan malolo. Mon bisa sabulân sakalè, bhunga ca'na nè'-binè' pas sabulân sakalè. Kadhâng-kadhâng mon bisa samènggu sakalèyan, Kèyaè. Rèng binè' kènto, Pa', mellèaghi beddhâ' sè palèng larang, dâ' ro. Mon bâri' beddhâ' sè larang, adâ' aglowing. Nasè' ghuring bâdâ è tobung, mon aglowing bâbâna embung. Kan mangkèn osom glowing mangkèn nèka. Dhâddhi mon rèng binè' nèka èra abâdhi, Pa', masya Allah, rèng lakè' tidak akan ke mana-mana, hatinya hanya untuk istrinya. Sè binè' mellèaghi kalambhi sè ghântheng. Yâ, dhâng-kadhâng, la ta' mellèaghi kalambhi, adâ' daster sè dhâ-peddhâ èangghuy malolo. Kotang pegghâ' salaji èangghuy malolo, adâ' ca'na sè lakè' arè Ghunong Semeru apa Ghunong Kelud, yâ. Sènga'. Bân jhughânan rèng binè' memberikan servis yang terbaik untuk suaminya. Mon rèng lakè' dâteng dâri lowar, berilah senyuman dengan senyuman indah. Termasuk rèng binè' sè manyenneng ka rèng lakè', ghi' ka'dinto orèng binè' sè soleh. Apa sè rèng binè' soleh? Dhâbunèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza nadharta ilaiha sarratka." Orèng binè' sè soleha, ghi' ka'dinto mon èpandeng bân rèng lakè' nyenneng. Malar moghâ tèbâ dâ' mantan sè kaduwâ ka'dinto. Rèng lakè' dâteng dâri lako, rèng binè' adhândhân, Bu. Beddhâ' pasang kabbhi, lipen pasang kabbhi, maka sakilo la enga' pènè' ghu. Mènnya' semprot kabbhi, lè'èr strawberry, pè'-keppè' jeruk, tabu' samangka. Bâbâna tabu', ko' kerrèng èkaloppaè. Dhâddhi semprot. Rèng lakè' dâteng dâri lako ajhelling binè, pas bhunga raddhin bersè. Dhâddhi lesso akan hilang melihat kecantikan istri yang sudah adhândhân nga' nèka. Maka senneng, Bu. Pas tanya sè binè' mon soleha, "Dâ' remma, Ka', sè alako, Ka'? Ollè pèssè ta' ollè pèssè, Ka'?" Pas ngoca' sè lakè', "Alhamdulillah, Lè'. Ollè pèssè 20.000, Lè'. Lako seppè satèya, Lè'." Adâ' rèng mellè, Lè', mon rèng binè' sè soleha dâ' remma ngoca', "Iyâ dinah, Ka'. Rezekkè rèya sudah ditentukan oleh Allah. Kor kakè molè sehat, molè bârâs, dinah makè lè 20.000, Ka'. Kita syukuri bersama. Malar moghâ pola ma' dhâggu', Ka', ollè 200.000, Ka'. Karna ghân kalowar sampèyan untuk mencari nafkah nèka, anèka termasuk ècatet bi' Allah, padâ bi' orèng sè jihad fisabilillah. Bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Adhu, mon teppa' ka rèng binè' sè soleh. Karna rèng binè' bâdâ soleha, bâdâ toleha. Mon soleha bhâghus, toleha jhubâ'. Encang rèng bukèr soleh. Apa rèng binè' soleh? Nyalèpèr, ngacèpè ka bârâ' ka tèmor, mon ghu-lagghu dâlâ para' hatamma. Rèng lakè' dâteng dâri lako, mon rèng binè' sè soleh ka'dinto, adhu, nako'è obu' ngama' lampèr. Alès nga' sapè limusin. Ta' dhândhân bâu tomang. Pas rèng lakè' dâteng, la ta' anu sakalè, la ta' mèsem sakalè, dâlâ acampo lè' anon alès. Pas ngoca', "Dâmma sè alako, Ka'?" "Adâ', Lè', seppè, Lè'." Pas ngoca' sè binè', "Ka', engko' kasta lakè kakè, Ka'. Engko' lambâ', Ka', èkaterroè kapala dhisa, Ka'." Sè dhâddhi kapala dhisa, engko' sè dhâddhi bu kades, Ka'. Nyaman, Ka'. Dhu lakè kakè, Ka'. Lako ta' pentos. Ngarako kèng rat-sarat bi' kakè, Ka'. Adhu, ca'na sè lakè', Allah, rèng binè' aper, yâ. Lha, nga' nèka, Bu, yang menyebabkan rèng lakè' nèka stroke hidung odhâ. Tèghâl makè ta' patè raddhin, kor mèsem. Asalkan manis, hitam manis, èlang manis sakalè hitam. Lha panèka, rèng binè' sè soleha nèka sè manyenneng atè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Nèka rèng lakè' jân sehat, rèng binè' sehat, dhâddhi rèng lakè' jhughânan ka rèng binè' jhâ' rè'-cerrè' bâlânjhâ pateppa'. Ngakan jhâ' pas ghârrâng malolo bi' ngan moronggi. Adâ' tabu' la pang-sèrèpengngan. Ngorsot sakonè' nanca' kentong. Pas ngoca' sè lakè', "Akento', Lè', iyâ ngan moronggi ghi' buru ngoto' satèya." Iyâ, sakalè-sakalè ghibâ ka Sampang, Diro. Ghibâ dâ' ka bakso, dâ' iyâ, sop kikil, sop urat. Adâ' sè binè', wuh, tanyang, jhâ' pas ngan moronggi bi' ko' ghârrâng. Enten kè nyaman, iyâ nyaman kè pas kento'an malolo, ji. Sapa sè ngoca' ta' nyaman? Coba pas bâri' jhâ' cabbhi coba, adâ' makè saparo kalè. Lha nèka jhâmoè. Lha nèka insyaallah keharmonisan dalam rumah tangga, insyaallah akan mendapatkan keberkahan dalam rumah tangga. Amin, Allahumma. Bân jhughânan, dâ' remma agar rumah tangga kita sakinah, mawaddah, warahmah. Ghi' ka'dinto rèng lakè' kodhu ngarghâi rèng binè', orèng binè' kodhu ngormat lakèna. Rèng lakè' ngarghâi rèng binè', arghâi, Bu, Lè', Ma', Ka', rèng binè' nèka arghâi. Rèng binè' ka'dinto arghâi. Dhimèn Sayyidina Omar bin Khattab. Bâdâ sèttong sahabat, èriwayataghi sahabat ka'dinto asmaèpon Abi Dzar Al-Ghifari. Bâdâ sabuwâ ghi Ibnu Abdillah. Abi Dzar Al-Ghifari kènto èdhâbuwâghi rajina calèpèr. Anggep la ngacèpèk malolo la. Kaonèng marèng kènto. Mon ngacèpèk malolo kènto, mon la kadhung ca'-ngoca', la ta' nyabâ sakalè. Ampon. Sampè' dhâreng ta' sabbhâr, Abi Dzar Al-Ghifari nèka mau menceraikan istrinya. Namun sebelum Abi Dzar Al-Ghifari nèka menceraikan istrinya, beliau minta pendapat dari Sayyidina Umar bin Khattab. Karena Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto satu-satunya orang yang ditakuti oleh manusia. Jangankan manossa, sètan bân jin tako' mon ètemmo Sayyidina Umar bin Khattab. Mon bâdâ sètan entara ka bârâ', pas Sayyidina Umar ombâr è bârâ', buru sètan entara ka tèmor. Tako'. Lha nèka anehnya, è bâktona Abi Dzar Al-Ghifari nyabis ka dâlemma Sayyidina Umar bin Khattab, ca'na dhibi' ingin curhat. Polana rajina calèpèr. Dâpa' ka dâlem, empon, pas jungsara'an bi' Abi Dzar Al-Ghifari rajina Sayyidina Umar. Adhu, enjâng rèng Madhurâ, jung calèpèran. Ngacèpèt. Abbhu, engko' entar kanna' ca'na dhibi' curhat polana tang binè calèpèr, ternyata ya' jungsara'an polè. Padahal, Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto sètan tako'. Maka sampèyan mon è compo' bânnya' ajjhina, berri' tolèsan Umar Faruq. Insyaallah makè toyol ta' maso'. Kèng mon pas èberri' tolèsan Umar Faruq, toyol maso'. La, iyâ, yul-toyulan, yâ. Karna tako' kabbhi. Jangankan atemmo orèng, ghân ngèdhing nyama Umar, tako' sètan. La, anehnya, rajina Sayyidina Umar nèka ngacèpèk dâ' Sayyidina, la, berarti saran kemma sètan bhândhing binè', la. Bo, jhi. Bânnè engko', la. Ajin tako' ka Sayyidina Umar, tapè rajina ta' tako' sakalè. La, nèka Sayyidina Umar nèka makè ca'-koca'èn bân rajina, jhâ' ta' labân sakalè la neng-enneng èdingngaghi. Kan la biyasa, la kèrèng binè' nèka mon la kacèpèk, la dinah la èdingngaghi, tè. La jhâ' ghi' bit-nyambit mon bica maca serakan, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Mon sajân sera, "Ya Nabi, salam," ta' lambu dhibi' dhâggi'. Mon ta' kèng pèrèng sampattaghi dhâggi'. Karna rèng binè' kan itu kan parlo perhatian, ta' ghi, Bu, ghi? La èdingngaghi, iyâ, Lè'. Iyâ, Lè'. Èdingngaghi. La jhâ' ghi' bit-nyambit. Karna dhâbuna Sayyidina Umar èdhâbuwâghi. Abi Dzar adhâbu, Sayyidina Umar adhâbu Abi Dzar, "Dra, sampèyan anapa bi' palèman?" "Èngghi, Sayyidina Umar. Abdhina kènto dâ' ka'dinto ca'na dhibi' mau curhat ka sampèyan, pon rajidhân kaulâ nèka cerewet." Ternyata rajina sampèyan mè' asaran bân rajidhân kaulâ kènto. Èngghi pas kalèro kaulâ nènto. Ma' sampè' anehnya sampèyan, ma' neng-enneng Sayyidina Umar. Ma' ta' nyambit sakalè, pas adhâbu Sayyidina Umar, "Dra, engko' rèya neng-enneng bânnè kèng tako' ka rèng binè'. Rèng binè' rèya tidak punya daya, tidak punya kekuatan. Èbelkot neng-enneng rèng binè'. Tapè engko' neng-enneng bânnè kèng tako' ka rèng binè', Dra. Arapa? Saya ingat dengan kebaikan seorang perempuan." Sayyidina Umar nèka neng-enneng bânnè kèng tako' ka rèng binè', Pa'. Apa-napa Sayyidina Umar kènto enga' dâ' ka kabaikan rèng, dhâddhi jangan sampai kebaikan seorang istri itu dihilangkan gara-gara dengan satu kejelekan. Rèng binè' nèka, Pa', adhu, lakona sara, ta' ghi, Bu? Jâgâ kol 3, betul? Rèng lakè' ghi' tèdung, rèng binè' la bâkomba. Rèng lakè' ngerrok, rèng binè' bâkomba, Bu. Marè bâkomba, ghi' aghâring jhuko', marè aghâring jhuko', ghi' atana', marè atana' ana' sakènè' ngèdhing nyosowèn, nyoso ghi' ta' marè, mangana' nyoso sakalè. Asarè bân dimma molaè ngarè. Kol 7 ana' mangkat sakola, sapa sè ngater? Rèng binè'. Ka pasar, bâdâ rèng bukèr sè ka pasar. Bâdâ juwâl sapè. Kè mon soro abhâlânjhâ adâ' sakalè, haram adâ' sakalè. Pas rèng lakè' mellè jhuko', mellè adâ' dhiyâ adâ'. Makè bâdâ tong duwâ'. Rèng binè' kabbhi, padahal ka'dinto kawâjibhân rèng lakè'. Nyosowèn nèka bânnè wâjibhân rèng binè', Bu. Dhâddhi mon rèng binè' andi' ana', arowa ta' andi' kawâjibhân rèng binè'. Sapa sè wâjib nyosowè? Iyâ rèng lakè'. La sosowè, yu. Kaulâ pernah, ana' kaulâ nangès. Rèng mangkèn santrè bârâ'iyân. Èngghi la jhâ' bagi kerja gitu dong. Nah, akhirnya ètegghu ana' kaulâ. Pas nangès. Kan bâdâ dhâbuwân. "Al-malu baina yaday imra'atin la yadumu abadan. Wat tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abadan." Mon pèssè ètegghu' rèng binè', ta' kèra abit, lobâr. Tapè mon na'-kana' kènè' ètegghu' rèng lakè', ta' kèra abit, matè. Mara. Mon sabâdâ ta' tarèma, survei membuktikan. Èncang sèra, Kè, mon pèssè tagghu' rèng binè' cepet tadâ'. Wuh, justru tagghu' rèng lakè' cepet tadâ'. Mara, mara, mara. Samponna ghuwân HP, sopi, COD, rèng lakè' bân rèng binè' mara. Mara, oh, jo, la ghellâ' kabbhi, jo. Pas bâdâ nyanyian, "Sopi COD, sopi COD, bisa bayar di tempat." Wuh, pas dâteng kurir, "Assalamualaikum, pakèdhân," pas tandhâng, bu, "Tang pakèt dâteng, tang pakèt dâteng." Arè dhâggi' sè angghuy manten ana'na Pa' Hadi rè, Ka'. Bârâmpa, Lè'? 1,5 juta, matè. Lobâr ta' lobâr? Lobâr. Mon tagghu' rèng lakè', enjâ' rèng lakè'. Mara tagghu' rèng lakè' rèya, laèn bi' rèng binè'. Mon rèng binè' mon kadhung kalambhiyân, wuh, glowing. Mon kadhung kodhung ijo, ijo kakabbhi. Mon kadhung ebbing, ebbing kakabbhi. Seragam kabbhi, jo, adâ'. Makè sèmpa kabbhi, ghi, yâ. Jhâ' mon rèng lakè', tadâ' apa, dhâng-kadhâng kocalè 3 taon, tellasan salambâ' èangghuy polè. Adâ' pas mèra dhi-adâ' sampè' ka budi. Jhâ' adâ' apa. La ta' sossa makè manten, makè acara manten Pa' Hadi, jhâ' ta' sossa la koca jiyâ. Sarong paghun cap gajah duduk samèlèker sampè' ka bettès. Jhâ' adâ' apa rè. Pèdè mangkat. Kèng la kor roko' bâri' kantong rèng lakè'. Gila wis, aman, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Betul apa tidak? Nah, satèya betul, satèya ghellâ' ta' tarèma. "Wat-tiflu baina yadayir rajuli la ya'isyu abadan." Kèng mon na'-kana' kènè' pataghu' rèng lakè', haram matè. Mara, kemma na'-kana' kènè' bi' rèng lakè', dâ' sakalè. Jo, bi' na'-kana', bi' bu-embu'. Arapa? Jhâ' embu' nyalèpèr. Mangkana rèng wal-juwal palembungan sè mabi bu-embu' cepet paju. Mon sè mabi kè'-lakè', billah dâ' rèng mellè. Pas sarapa anang, "Pa', mellè palembungan." Neng-enneng pangajiân, dâggi' lobâr pangajiân mellèyaghi. Adâ' capo' molè. Mon bu-embu' pèlak mellèyaghi. Makè ta' andi' pèssè mellèyaghi. "Lè', Lè', ngènjhemma pèssèna, yâ." "Apa?" "Engko' loppaè ta' ngènjhem pèssè," padahal ta' andi' pèssè. Yâ, tang ana' mellè palembungan, demi ana' mellèyaghi. Neng lakè', jhâ'. Kola roko' jhi Samsu pek-keppek. Dhâddhi kaulâ pernah, ana' kaulâ nèka nangès, nyoso kembung. Ètaghu kaulâ nangès, èembhân jhân nangès, posang dâ' remma. Ècoba èsosoè, haram ta' metto sakalè. Dhâddhi, urusan nyosoè ka'dinto kawâjibhân orèng lakè'. Mon rèng binè' nyosoè ana' nèka ghânjhârân rajâ, Bu. Rèng binè' nyosoè ana' ghânjhârân rajâ. Bahkan, jhâ' sakènga rèng binè' nèka mènta bhâjârân ka lakèna tentang nyosoè ana', wâjib majâr sampèyan, Pa'. Pas bhân arè 100.000, wâjib bhâjâr panèka. Apa polè pas sampèyan ngampong nyoso sakalè, 200.000, jâ. Dhâddhi urusan ka'dinto ngèrèng padâ sadar, sè lakè' ngarghâi sè binè', sè binè' ngormat sè lakè'. Dhimèn Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sèttong bâkto Sayyidah Fatimah binta Rasulillah sallallahu alaihi, Sayyidah Aisyah binta Abu Bakar Siddiq. Siti Aisyah ka'dinto pernah sèttong bâkto duka ka Rasulullah adâ' marghâna. Karna biyasa mon rèng binè' ka'dinto manabi dalam keadaan haid, ampon peggel adâ' marghâna. Kenapa? Karna dârâ haid nèka dârâ kotor, sehingga rèng binè' mon peggel nèka berarti tandhâ rèng binè' nèka para' haid. Sèttong bâkto, Siti Aisyah ka'dinto duka ka Rasulullah adâ' marghâna. Lha, Rasulullah ka'dinto, è bâktona Siti Aisyah nèka peggel, bânnè pas Rasulullah nèka paca' ngocèng Siti Aisyah, bhunten. Mon kaulâ bân sampèyan, pas binè peggel kan ca'-kocèng. Mon kadhâng mon peggel, molè kala omana. Korang ajhâr. Ta' tao rèng lakè' lesso, bhunten. Apa yang dilakukan Rasulullah? Ketika istrinya marah terhadap Rasulullah, Rasulullah mengambil segelas air. Mondhut segelas air. Pas èparèngaghi dâ' Siti Aisyah. Siti Aisyah nèka Rasulullah memanggil dengan panggilan kasih sayang Humaira. "Ya Humaira," nèka Rasulullah. Apa artèna? "Wahai istriku yang pipinya agak kemerah-merahan." Siti Aisyah nèka, Bu, dârâna raddhin, dârâna konèng. Mon èkennèng sinar mata arè, pas ngadirep pèpèna ngabâng-abâng pipi. Mangkana ènyamaè Humaira. Pipinya yang agak kemerah-merahan, padâ bi' rèng bukèr. Mon pas kadhung manjhâ', pas kol 12, ngadirep. Bânnè Humaira, blurik. Lho, nèka. Rasulullah walaupun istrinya dalam keadaan marah, Rasulullah memberikan sensasi kata-kata yang indah. "Wahai istriku yang pipinya agak kemerah-merahan, minumlah segelas air, wahai sayang." Yâ, Humair ong-arjhâng, yâ, ènom. Bismillahirrahmanirrahim. Yâ, jhâ' la ghellâ' aèng duwâ' pas ta' ènom sakalè. Dhing sampèyan la parabi' kabâ' ghân tello' satengnga arè. Arèya kopi apa apa, rè? Yo, jhâ', alhamdulillah. Mandhâr lanjhâng omor panitia. Ma' curiga, nga' bânnè jhâi, rè. Kaulâ pernah entara pangajiân, ngara panitia kabhuru. Pan ènom teppa' ka laos. Teppa' ka roma kento'an. Ca'na Bu Nyai, "Ma' kento'an, Mas, lopot teppa' ka laos, dhi." Enjâ', alhamdulillah, coba polè du kalè kèna sonnat. Enjâ', jhâi ongghu satèya. Kèng peddhis ghâllu. Lha rèya, akhèrra sareng Siti Aisyah pas ènom aèng ghellâ', èdhâ'âr sareng Siti Aisyah, samponna ollè saparo, Rasul adhâbu, "Ya Humaira, sisakanlah sedikit buat diriku, sayang." Lha nèka Rasulullah. Akhèrra sareng Siti Aisyah, aèng sè marè ènom ghellâ', pas èparèngaghi dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân Rasulullah èsarè. Lampadhâ bibir Siti Aisyah sè cekka' dâ' gellas ghellâ' kènto èsarè sareng Rasulullah. Karna Siti Aisyah kènto bibirra mèra, makè ta' agincu bibir mèra, sèngghâ cekka' dâ' ka gellas. Sampon èpangghi bekkas bibir Rasulullah dâ' gellas kènto, pas èpanalpè' dâ' ka bibir baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Yâ, dinah ta' ènom polè, pas sampèyan bi' akemmèyan ghiri. Èpanalpè'. Samponna nalpè' bibir Rasulullah dâ' ka bekkas bibir Siti Aisyah sè bâdâ è gellas, Siti Aisyah asalla kènto peggel, pas kasokan aghellâ'. Pas kasokan aghellâ', enjâ' Rasulullah, ma' ghi' sempat nyarè bekkas tang bibir, ètemmo pas èpanalpè', "Alhamdulillah, suamiku tersayang dunia akhirat, alhamdulillah." Dhigghâl, Pa', mon binèna sampèyan peggel, tèndhâ Rasulullah ngalla'aghi aèng sagellas, kèng jhâ' sè maghi kemmowan. "Wahai Humaira, wuh, bhunga, minumlah ini air, sayang." Wuh, pas ngangghuy cantèng. Ini mah dâ' gellas. Marè ènom, sisakan diri sedikit untuk diriku, sayang. Ya, dimma mè' ta' ètemmo, Lè'. Pas ngoca' sabinè sarè, para bâk-bângèr teppa' tang èlong. Samènggu ko' ta' sikadhân. Bhunga salakè', bhunga sabinè, alhamdulillah. Nèka, Pa', orèng lakè' sè bhâghus, orèng lakè' sè bhâghus ngarghâi ka rèng binè', maka insyaallah kehidupannya akan sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Begitu juga dhimèn Sayyidah Sofiyah. Sayyidah Sofiyah, Sayyidah Sofiyah ka'dinto rajina Rasulullah sè ta' patè tèngghi. Ta' patè tèngghi, sèngghâ Siti Sofiyah ka'dinto manabi nompa' onta, nèka nangghi ngala' dhâk-ondhâk, sè terro ongghâ ka onta, ongghâ ka onta. Akhèr Rasulullah ka'dinto è bâktona Siti Sofiyah nèka ongghâ ka onta, Rasulullah bhunten, Pa', ta' nyarè dhâk-ondhâk. Tapè napa? Padâna Rasulullah ka'dinto ètradhâi, pas adhâbu, "Ya Sayyidah Sofiyah, istriku tersayang, nongko'lah di atas pukangku, sayang." Nongko', Pa', di atas pukang Rasulullah, pas ongghâ ka attas onta. Bisa ètèndhâ dhâggi' bi' Muwafiq. Dhâggi' orèng molaè kabbhi, Muwafiq. Sabellum istrimu naè' ka attas lincak, tradhâi sokona. "Wahai Ifaqatul Karamah, baik, sayang, nunggulah di atas pukangku, sayang." Marè nunggu' dhuli alonca', sayang, berrâ', sayang. Ca'na mantan salaju, ya, mon Ifadatul Mukarramah, ya, pantes nongko' ka Muwafiq. Anapa? Mon rajhi kaulâ, Kèyaè, 100 kilo, Kèyaè. Mon pas nunggu' di atas pukangku, rempa' makè ko' tongkong. Lha, samponna nongko'. Dan nèka adalah sensasi kemesraan di antara keduanya. Moga-moga barokah dunia akhirat. Amin. Allahumma. Prabu Sang Abdul Murjakin, karena dhân kaulâ ka'dinto bhândhung, dâ' kadhi sadhurin, nyo'on sapora. Dhân kaulâ cokop samangkèn ka'dinto, karena jhughânan ka'dinto Kèyaè Ibnul Hujjat ampon rabu ngèrèng padâ ngajhi sadhâjâ, malar moghâ ilmu yang kita dapatkan oleh Allah jadikan ilmu sè barokah manfaat. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ, rumah tangga kita, baik mantan sè anyar bân mantan sè laju, èdhâddhiyâghi rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Torè padâ du'aaghin, malar mandhâr mantan sè kadhuwâ ka'dinto kèngèng kebahagiaan dunia akhirat. èparènga katoronan-katoronan sè solihin bân solihat, èpabarokah rezekkèna, èpabarokah katoronanna, èpabarokah kalowargana, sehingga mangghi kaberkahan è dâlem odi'na barokah pangajiân è malem mangkèn, bân jhughânan sadhâjâna sè hadir è malem mangkèn, lakèna tamba sayang ka sè binè', sè binè' tamba cinta ka sè lakè', tamba barokah rezekkèna, tamba senneng kaduwâna dhunnya akhèrat, moghâ-moghâ tamba bânnya' kompoyya. Amin, Allahumma. Tamba bânnya' kompoy, tamba barokah, sè mantan sè duwâ tamba bânnya' ana', tamba barokah, bân jhughânan dhunnya akhèrat malar moghâ èpapangabul polè neng sowarghânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora sè tadâ' batessèpon. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.